Merhaba arkadaşlar, Hisse Longçu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Borsada yarın kritik bir gün bekliyoruz. Hafta başından beri gelen düşüşlerle birlikte kritik destek seviyelerimize ulaşmış vaziyetteyiz. Nerelere kadar düşüş devam edebilir? Nerelerden destek bulabilir? Hangi seviyeler kırılırsa nerelere düşüş gelir? Hepsini videoda bulacaksınız. Intromuzdan sonra buradayız, bir yere ayrılmayın. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Evet arkadaşlar, hafta sonu İran'ın İsrail'e gerçekleştirdiği saldırılarla birlikte pazartesi gününden bu yana borsamızda düşüşler meydana geliyor. Nitekim hafta sonu yaptığım videomda aşırı alım bölgelerinde olduğunu ve düşüşlerin gelebileceğini söylemiştim. Burada önemli olan destek seviyemiz 9475 seviyesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Fibonacci seviyemiz günlük grafikte. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa günlük Kaufman hareketli ortalaması olan 9256 seviyelerine kadar gevşeme gayet normal olur. Bu seviyede kırılırsa önümüzdeki dönemde 8933 seviyelerini tekrar görebiliriz arkadaşlar. Evet, günlük bazlı grafiğimizde baktığımızda View Trend osilatörümüz sata dönmüş durumda. Yarın düşüşün devamı gelecek mi? Bahsettiğim destek seviyesinden destek alıp yönünü yukarı çevirecek mi? Burası çok önemli arkadaşlar. Yarın hep birlikte bunu takip ediyor olacağız. Eğer ki bahsettiğim seviyeden desteğini alıp yönünü yukarı çevirirse tekrardan öncelikle 9831 seviyelerini deneyeceğini düşünüyorum. Burasını da geçerse önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz olan 10.700 seviyelerine doğru devam etmesini bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi bu seviye kritik arkadaşlar. 9475 seviyesi. Evet, şimdi henüz günlük bazlı grafiğimizde yükseliş trendi bozulmuş değil. Fakat şuradan şuraya baktığımızda, şu kritik desteğimizden baktığımızda bir alt desteğe %2'lik bir mesafe var arkadaşlar. Endekste %2'lik bir düşüş hisse bazlı olarak çok daha ciddi düşüşlere sebep olabilir. Şimdi 4 saatlikten şöyle bir kontrol edelim. Evet, 4 saatlikte hafta sonu yapmış olduğum videoda açılışla birlikte buradan bir gevşeme gelebileceğini ve şu bahsetmiş olduğum 9475 seviyelerinde 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması ile birleşip buralardan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebileceğini düşündüğümü anlatmıştım. Ve şu anda bu kritik seviyedeyiz arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamamız 4 saatlikte 9500 seviyesinde. Fakat burada hoşuma gitmeyen bir durum var. 2 saatlik grafikte bunu gösterebilirim. Arkadaşlar, 2 saatlik grafikte gelen yükselişlerle birlikte bakın 2 saatlik Kaufman hareketli ortalaması olan 9657 seviyesinin üzerine atıyoruz bugün. Güzel bir yükselişle başlıyoruz güne. Fakat sonrasında saat 11'den sonra gelen satışlarla birlikte kapanışa kadar düşüşün devam ettiğini görüyorsunuz. Ve aynı zamanda saat 15 mumu itibariyle alfa trend indikatörümüzde 2 saatlikte sata döndü arkadaşlar. Burada bu Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde bir mum yükselişle kapatıp bir sonraki mum düşüşün devam etmesi düşüşün teyit aldığı anlamına gelir. Bu yüzden yarın dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi kritik destek seviyemiz 9475 seviyesi. Belki bu seviye aşağı yönlü kırılıp kırılmayacağı böyle bir 2 saatlik veya 4 saatlik grafiklerde kontrol edilebilir. Eğer ki bu seviyenin altında 2 saatlik bir kapanıştan sonra bir sonraki 2 saatlik periyotta düşüş devam ediyorsa stop olmakta fayda var arkadaşlar. Eğer ki önümüzdeki dönemde şu 9274 seviyeleri de aşağı yönlü kırılırsa bir alt seviyemiz 8928 seviyelerinde. 8928 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa 8744 seviyesinde ayrı bir destek seviyemiz var. Bakın daha önce 27 Mart tarihlerinde buralardan desteğini aldığını görüyoruz. Evet, bir de dolar bazlı grafiğimizden bir bakalım endeksimize. Şöyle günlük grafiğimize bir geri dönmek istiyorum. Evet arkadaşlar, günlük grafiğimizde dolar bazlı grafikte şurada bir Fibonacci direncimizin olduğundan bahsetmiştim bir önceki dolar bazlı grafikle ilgili yaptığım videoda. 303 seviyesinde Fibonacci direncimiz var demiştik arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde bir günlük kapanış yaptıktan sonra ikinci gün yükselişle devam edemedi ve arkasından
Bakın burada 4 farklı indikatörde uyumsuzluk oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve akabinde 3 gün üst üste düşüş gelmiş vaziyette. Şu anda dolar bazlı olarak ilk destek seviyemiz 290 seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Daha önce buraların bir destek direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Ayrıca hemen altında 288.45 seviyesinde Kaufman hareketli ortalaması var. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde tekrardan bu 275 seviyelerin, hatta 273 seviyelerine doğru düşüşler de görebiliriz. Bakalım, birlikte takip ediyor olacağız arkadaşlar. Bu videonun da aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.